Tini tamni bagwi sub zonal o norok deputation rwna nangkha? Chini Pradhan Mantri, chini to tinta Modi jini je asa, Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Prayas. Hwnkhe chwng je o council o je elected body rok, jemon tabuk party change wngkhe kwtal MDC, EM wngbaikha, CM wngbaikha. Borok wngmani pore bono tam khaikha, ADC o develop khaina bagwi borok, hospital develop khaina bagwi borok 28 koti CM ni thani rang sankha. Rang sanmani yagulo 28 koti ni bodla 30 koti rikha. Bwkha kaham wngwi tei 2 koti bisi rikha. Kintu amoni kuno hisab kwrwi tak jora. Hwnkhe tei 10 koti taka rikha je North Gate o chini tribal hostel tangnani bagwi. Hwnkhe a 10 koti no bo tam khaikha transfer khaiwi Meghalaya o chini ST ni hostel tangnani hwnwi borok aro pathor ni borok inaugurate khai rikha. Hwnkhe abono chini demand je borok oro tangwi khaiwi borok aro klangkha. Ba o hospital no borok develop khaiwi borok tangwi amoni hisab phunukya. Chwng prayas khaikha je chini Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Prayas. Chwng prayas khaikha. Prayas khaimani pore yagulo tabuk 2 bosor, muhurte 2 bosor wng tongo sorkar bongni phaimani, sorkar ya council phaimani. Kintu a 2 bosor prayas khaimani porebo borok chwngno taksuk jora kuno bongni document phunukya je bongni rang khorcho bo jaga wng borok amo phunukya. Hwnkhe amono chini demand je omo borok bo jaga rang khorch khaikha obono chwngno proof khai phunukthung. Chini amono hambai. Nwng tini mane koita dabi no tei khlaimani abo? Tini chini charta dabi. Tamo tamo abo? Tabuk prothom kha chini o health je ADC o chini je health wngkha tongo. A jaga chwng 28 koti borok sanmani yagulo chwng rikha bongno 30 koti. Je Tiprasani health kaham khaithung tei poriseba kaham khe khaithung hwnwi bongno rikha 28 ni jaga 30. Hwnkhe je o ADC o je chakri kwlangmani, aro to chini 19 ta somproday tongo, mane 19 tribe. Hwnkhe a 19 tribe ni bising chini khali je Debbarma somproday no simi borok chakri khai, chakri rikha. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe chini o master kwlangmani je Khumpui Academy, Khumpui Academy master kwlangkha bo jaga. Ambo khali Debbarma simi. Hwnkhe amono chini o chaita o demand no chini. Je amo tangwi omtwi wng, hwnkhe omo to Sabka Saath Sabka Vikas wngliya. Jehetu 19 tribe chwng oro tongo. Hwnkhe to borok to 19 tribe to kom se kom 19 tribe thik ase nahar maliya. Pas soita to nahar mankhamu. Hwnkhe borok o kaisa somproday no himwi naikhe tongya, hwnkhe borok Sabka Saath Sabka Vikas wngkhala. Ei obono chini je sorkar, Modi jini sorkar, bini naharmung onek kolok, bini naharmung baino chwng bini logi tongo. Nwng bo podo tong bini? Ang Sodar Gramin jelani Yuva Morchani secretary. Mung? Binod Debbarma.